Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat. Qutb al-bidayati wan nihayati khalifatillah bi khazainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi ma damat sadat wal qadat. Salatan tabtahu lana biha wa bil khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina wa bi awladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu bi jami'il الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وعن أنس bin Malik قال halaman 99 paragraf kedua baris ketiga dari bawah, halaman 99. Wa an Anas bin Malik qala, ujar Sidin Imam Anas ini sahabat Nabi. Sidin berkisah, ujar Sidin, bainama Umar radhiyallahu anhu, pernah terjadi oleh Sayyidina Umar ya'issu dzata lailatin, waktu Sayyidina Umar memonitor pada suatu malam. Jadi Sayyidina Umar ini bila malam Sidin berjalan kunyuk-kunyuk melihati keadaan masyarakat. Sidin waktu itu menjadi seorang Amirul Mukminin, khalifah di kita, raja, pimpinan orang-orang yang beriman waktu itu. Jadi bila malam Sidin kunyuk-kunyuk, maintai-intai melihat masyarakat ini kayak apa keadaannya. Idmarra, lalu ketika itu Sidin lalu atau melewati birifqatin nazalat, satu rombongan orang luar, nazalat yang singgah. Jadi ada orang luar lain penduduk kota Madinah tuh, tapi orang Islam juga singgah dalam perjalanan. Bahari kada ada hotel bang, jadi yang di mana rasa kawa goreng di situ aja goreng bermalam, tapa malam di jalan, lalu singgah di pinggir jalan, pindah betata, pindah hendak gorengan malam itu. Fakhasiya, maka Sayyidina Umar rasa khawatir, alaihim, menimpa atas mereka yang singgah rombongan ini, asyir khata, akan kemalingan. Jadi Sidin khawatir kalau kopina yang singgahan ini kan pendatang, kada tahu keadaan di kota Madinah itu ada aja maling. Jadi Sidin khawatir kalau kopina ada yang mencuntan barang orang yang singgah ini, kada tahu situasi masih. Nah, mbah khawatir kayak itu Sidin falaqiya Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Lalu Sidin menemui kawan Sidin Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi juga nih. Wa qala, ujar Abdurrahman bin Auf, mbah tetamu, ma alladzi jaa bika fi hadhihi sa'ati ya Amiral Mukminin. Apa yang membawa pian datang ke sini wahai Amiral Mukminin, pimpinan orang-orang beriman nih. Wahai pimpinan, kenapa yang membuat pian ke sini bermalaman ini? Nah, si Abdurrahman bin Auf bertakun. Qala, ujar Sayyidina Umar, marartu birifqatin qad nazalat. Aku tadi melewati satu rombongan yang singgahnya hendak guringan pinanya dan lain orang sini. Nah, pina memberi maras. Kita kada kau menampungnya singgah di jalan, baulah batata seorang. Bahaddatsat di nafsi, maka hatiku khawatir, annahum idza batu namu, apabila mereka itu sudah bermalam di situ pinggir jalan paguringan berataan, fakhashitu alaihim asariqa, maka aku khawatir menimpa akan mereka oleh maling. Jadi aku khawatir lawan maling kalau bina berjuntan diambilnya barang-barang yang pendatang ini kada tahu situasi. Nah, maka orangnya bubuhan yang rombongan tuh kauyuhan guring tuh janak bener tuh
biar yang tajajak muha kada bangun kauyuhan hanya di datang perjalanan jauh. Fantaliq bina nahrusuhum. Nah ini perintah Amirul Mukminin, wahai Abdurrahman bin Auf, fantaliq, ayo kita berangkat sama-sama, nahrusuhum, kita jaga rombongan itu. Nah raja langsung yang menjaga. Ini kan babnya bab kasih sayang, tarahum. Padahal kada patuh sih lawan orang yang rombongan ini, cuma sidin maras melihat sudah perjalanan jauh. Kalau kopina dicuntan apa-apa oleh maling, baginnya sidin khawatir takut maras. Qala, ujar si Anas bin Malik, fantalaqa faqa'ada qariban min ar-rifqati yahrusani hatta idza tala'al fajr. Lalu keduanya sahabat Nabi tersebut, Sayyidina Umar, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, berangkat berdua sampai ke tempat tujuan. Duduk mereka berdua dekat dengan rombongan yang gorengan tadi. Nah, dudukan. Yahrusani, keduanya menjaga. Berarti kada bergorengan tuh, menjaga. Nah, hatta idza tala'al fajr, sampai waktu subuh tiba. Nada Umar radhiyallahu anhu, pas waktu subuh fajar nih, sudah cakap kita tuh orang azan. Lalu bersuara Sayyidina Umar, ya ahlar rifqah, oh wahai rombongan, as-salah as-salah. Nah, sadang sembahyang, artinya bangunan. Hatta idza ra'ahum, nah waktu dikiau as-salah kada bagarak, kada baugah dulu Sayyidina Umar, tak kiau sidin pulang as-salah as-salah. Idza ra'ahum taharraku, imbah dilihat bubuhannya tadi bangunan pina bergerakan masing-masing pina mengusut ke mata, berarti terbangun sudah Sidin Umar. Insarafa, hanya Sidin Umar balik ke rumah Sidin. Nah ini Sidin Umar lah. Cakap kita di sini kan ibaratnya itu pimpinan daerah ya, kalau anggaplah wali kota misalnya, kunyuk berjalan melihat pasti berusuk. Fa'alaina an naqtadiya bis sahabati radhiyallahu anhum. Jadi ujar Imam Ghazali, fa'alaina ay fawajaba alaina, maka wajiblah atas kita an naqtadiya, bahwa kita menuruti bis sahabati radhiyallahu anhum, dengan kelakuan para sahabat ini, pintangan bakasih sayangan. Waqad madahahumullahu ta'ala biqaulih, Allah sudah memuji dengan bebuhan para sahabat dengan firman-Nya, ruhama'u bainahum. Nah, jadi bebuhan sahabat dengan sahabat yang lain, dengan kaum muslimin yang lain, mereka itu ruhama'u bainahum, bakasih sayangan di antara mereka. Itu pujian Allah Ta'ala lawan para sahabat. Jadi para sahabat ini kadada yang kada selamatnya seluruhnya tadi, asalnya beriman lawan Nabi, sempat melihat Nabi, itu selamat seberataan. Jadi kenapa mereka itu akhlak para sahabat itu hebat? Karena perguruannya langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu, dan mereka para sahabat ruhama'a 'alal muslimin, sangat pamarasan, sangat pengasihanan terhadap orang-orang Islam. Wa 'ala jami'il khalqi, bahkan kepada seluruh makhluk yang kada Islam gin disayanginya, bahkan binatang pun disayanginya. Itu pernah terjadi loh kok, yang kisah yang Sayyidina Umar kah, Sayyidina Abu Bakar kah, yang kisah melapas menukari burung kananakan, burung yang dimain-maini kekanakan, lain burung nanto. Wakanu, nah mereka para sahabat yarhamuna ahlad dhimmah. Nah bahkan mereka tuh menyayangi orang-orang kafir yang berdiam di negara Islam. Nah, tapi mereka itu kadang mengganggu orang Islam, berdiam bertetangga dengan orang kafir misalnya, disayangi ini yarhamuna ahlad dhimmah. Nah ini terjadi di zaman sahabat. Kadada orang-orang non muslim itu yang disakiti oleh orang-orang Islam waktu itu, asal mereka itu ahlud dhimmah, artinya mau bersedia hidup bertetangga secara damai dengan orang-orang Islam. Kalaunya orang kafir yang memerangi itu biasanya kada berdiam di sekampung, di luar kampung biasanya. Faqad ruwiya an Umar radhiyallahu anhu, diriwayatkan dari Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, annahu
suatu hari Sidin ra'a rajulan min ahli dhimmah. Sidin melihat seorang laki-laki ada pinandu Sidin harannya. Rajulan tuh caka balik lam pinandu tahu Sidin orangnya. Kada balik lam kada tahu siapa namanya. Tetapi jelas ini min ahli dhimmah. Ciri-cirinya min ahli dhimmah. Orang ini kada Islam tapi mau berdiam berkumpul dengan orang Islam. Ahlu dhimmah naranya. Yas'alu ala buah bin nas. Sekalinya orang yang non muslim ini meminta-minta di pintu-pintu rumah manusia di kota Madinah. Mengatuk salam mengatuk. Adakah orangnya? Adakah roti sisa makan sagan ulun? Adakah kuah sisa makan sagan ulun? Meminta-minta. Orang ini padahal ini orangnya non muslim, ahlu dhimmah, dan orangnya memang sudah tua, wa huwa syekhun kabir. Nah, orangnya memang sudah tua renta, kada produktif lagi, kada dakah anaknya ini, lalu meminta-minta. Faqala lahu Umar radhiyallahu anhu, lalu Sidin Umar mamaraki lawan Sidin. Nah, ini kada Islam orangnya diparaki Sidin. Ma'ansabnaka, sungguh kami sangat sadar melihat keadaan pian kayak ini. Ujar Sidin Umar, akhadna minka al-jizyata madum tashaban. Waktu pian dahulu masih muda, waktu zaman Nabi pian masih muda, zaman ulun memang sudah tua. Waktu pian masih muda, pian kan berdiam berkumpul dengan orang-orang yang Islam di kota Madinah ini, bayar pajak. Bayar pajak, ada bayar pajaknya. Jadi kalau nya orang non muslim itu kisah bahari lah, bahari bayar pajak lawan pemerintahan Islam. Kalau nya mau berdiam, asalnya kada memerangi orang Islam dan taat bayar pajak, nah maka tuh dipelihara segala darahnya terhormat, seluruhnya terhormat, dipelihara, dijaga aja kita. Jadi ujar Sidin Umar, pian waktu masih anum taat aja pian bayar pajak. Nah, madum tashaban summa dhayya'naka al-yawma. Nah, imbah sudah pian tuha, kada kau lagi bayar pajak, lalu kami dhayya'naka. Kami sia-siakan pian hari ini dalam keadaan tuha. Sungguh kada pantas kami bersikap kayak itu, Sidin Umar. Waktu pian masih produktif, pian bayar pajak, kami jaga. Imbah pian kada bayar pajak lagi, timbul pian meminta-minta ke rumah-rumah manusia. Sungguh kami yang kada tuh disupan Sidin Umar mengka itu. Kada layak kami nang bersikap nang kayak itu. Artinya mengambil keuntungan pian waktu produktif aja. Sudah pian tuha kada produktif lagi, dibiarkan meminta-minta padahal sudah tuha. Nah, wa amara, maka Sidin Umar menyuruh anak buah Sidin bi ay yujra alaihi qutahu, bahwa pamakan Sidin sehari-hari yang sudah tuhan ini nih diambil min baiti malil muslimin, diambil dari kas negara duitnya. Nah, jadi pian kai tuha ai ujar Sidin Umar nih, kadu lagi minta-minta pamakan pian hari-hari sampai mati dijamin negara. Nah, itu Sidin Umar. Padahal inyan ini non muslim. Tetap Sidin Umar maras melihat, apalagi terhadap sesama seagama. Wa ruwiya, dan diriwayatkan an Ali radhiyallahu anhu qol, Sayyidina Ali nih, ujar Sayyidina Ali, ra'aitu Umar radhiyallahu anhu ala qatbin wa huwa yaghdu bil abtah. Suatu hari aku pernah melihat Sayyidina Umar. Ini Sayyidina Ali berkisah, mengisahkan kelakuan Sayyidina Umar. Padahal waktu itu Sayyidina Umar dalam posisi menjabat sebagai Amirul Mukminin. Suatu hari Sayyidina Ali, aku melihat Sayyidina Umar radhiyallahu an dalam keadaan model kaya kada senang hati. Nah, wa huwa yaghdu, qad bintu kada senang. Wa huwa yaghdu bil abtah, baisu kanan sidin basusubuhan bil abtah, kunyuk-kunyuk. Abtah itu model kaya susungayan luas tapi surut. Kawalihatan pasir-pasir batu kerikilnya tuh kelihatan. Nah, dan andak ini tuh kada di tengah kota, diunjut di pinggir-pinggir kota. Nah, sekalinya Sayyidina Umar tuh basusubuhan berjalan di situ. Berjalan, Sayyidina Ali melihat, faqultu lahu, maka aku tanya Sayyidina Umar jadi Sayyidina Ali, ya Amiral Mukminin aina tasiru? Wahai Amiral Mukminin,
kenapa pian nangkain apa pian gawi besok kanan kunyuk-kunyuk maka di pinggir kota istilahnya caka kita di sini ampa hatang kiling situ lah. Nah qala ujar Sayyidina Umar ba'irun sazzun minas sadaqah, ada untanya tadi sesat kada apa nak lapas ya kita, padahal unta tadi minas sadaqah termasuk sumbangan orang Islam untuk kemaslahatan kaum muslimin. Nah aku ini rajanya ujar Sayyidina Umar nih. Nah ada orang menyumbang tapi tak sedekah darahnya sekalinya lapas fa ana atlubuhu, maka aku kunyuk-kunyuk mencari yang lapas ini. Nah sebab ini kan sumbangan orang bang untan ini. Fakultu lahu, maka ujar Sayyidina Ali pulang mengomentari nih, laqad adlaltal khulafa min ba'dik. Pian ini cakap yang lain pang menggawin itu kan sudah pian nah. Yang lain mencari besukan bersusubuhan, mencari sungguh engkau adlaltal khulafa, engkau sudah menghinakan khalifah-khalifah sebelum pian min ba'dika. Pian rasa kada pantas bersikap seperti itu, piannya raja, pian yang kunyuk-kunyuk suruh pang orang mencari. Nah nangka itu faqala, maka ujar Sayyidina Umar atau min ba'dika tu lain min qablikal, artinya pian membiasakan adlalta, membiasakan sikap seorang raja, karena raja-raja sesudah pian, karena pimpinan-pimpinan sesudah pian, karena model kaya itu, karena kelakuannya model kaya mahinakan diri benar tuh nah ini tuh. Ini Sayyidina Umar bang lah, Sayyidina Umar ini dasar kayak itu sikap sidin tuh. Jadi kakamarian sin berabah padang pasir, berabah sorangan aja, memang ada berjaga-jaga. Wayah taguring ada harimau beparak, harimau umpat menjaga sidin. Aturannya mati sudah tuh menurut orang-orang padang pasir. Sekalinya harimaunya duduk jeung maungut nah dihiga sidin. Ada orang lalu di padang pasir itu batakun. Sidin berabah muhani bak-bak sedabu pasir berabah. Pimpinannya di kota Madinah nih Umar Lokoleh aja. Batakun naon sidin? Sidin. Mana ka orangnya lah, jangan ke sana. Ada itu sidin. Padahal batakun naon sidin seorang. Nah, karena kada potongan raja. Kada potongan pimpinan, gayanya gaya biasa. Nah. Jadi ujar sidin faqala ya Abul Hasan, oh abahnya si Hasan. Sidin Ali ini. Wa wallazi ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bin nubuwah, maka demi Allah yang mengutus Nabi Muhammad sebagai nabi. Jasidin lau anna ikhalan, seandainya ikan yang hilang ini kan unta sasat, unta sedekah orang. Seandainya jasidin lau anna ikhalan ini rantai atau galang batis unta. Galangnya batis unta yang saged marantai itu diikat, ada sudah bakarut di sini begalang sudah. Jadi menghendak maikat batisnya itu tinggal dikait aja lagi. Nah, galang batis unta itu ikhal naranya. Nah, law anna ikhalan dhahaba, seandainya yang hilang nintuh galang batis unta atau batis binatang bisyatiil furat, di pantai Furat. Furat itu jauh benar dari kota Madinah. Wah, naran sungainya Sungai Eufrat. Wah, ini orang menyambat bahari Furat. Apakah di mana itu? Apakah di Mesir atau malah? Nah, di pantai Sungai Furat itu aja sini, bukan di sungai, lautan nih, di pantai lautan Furat. Di situ hilangnya galang batis unta nih. Makanya sini la akhadha biha Umaru yaumal qiyamah, niscaya mencari kaina oleh Sayyidina Umar pada hari kiamat, dituntut orang kaina. Aku dia Sayyidina Umar munnya hilang nih tuh, seandainya ya hilang ini galang batis unta hari kiamat, aku dituntut disuruh orang mencari, kalau karena itu amanah, apalagi ini unta seigungan. Nah ujar sini seandainya itu hilangnya di pantai, anggap jaga kita tuh di pantai lautan Mesir sana, Sungai Nil. Nah, nyata aku jadi ya tuh aku cari di sini sebab itu karena ada tuntutannya, apalagi ini unta seikungan. Li'annahu, karena sesungguhnya la hurmata liwalin, kada ada kehormatan bagi seorang pimpinan dhayya al muslimina, yang menyia-nyiakan harta orang-orang Islam.
Wala li fasiqin, kada juga kehormatan bagi orang fasik, rawa'al mu'minin, yang menakut-nakuti orang beriman. Nah ini Sayyidina Umar kalakuan sidin nang kayak itu. Makanya lo semalam yang apa akhlaknya Sayyidina Umar, Nabi menakuni. Siapa yang sidin takuni? Nikat Jibril kan semalam, itu malam berbeda ya, malam Kamis lah. Nah, malam Kamis ujar Nabi, wahai malaikat Jibril, kayak apa garang kebaikan Sayyidina Umar nih, kayak apa? Ulun betakun nempian di sisi Allah nih, kayak apa kebaikan si Sayyidina Umar nih? Nabi betakun lawan malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, kebaikan Sayyidina Umar itu kebanyakan. Seandainya tintanya menulis kebaikan Sayyidina Umar diambil dari seluruh banyu yang ada di muka bumi ini, kada cukup menulis. Dan seandainya pulpennya dibuat dari ranting-ranting daun apa, ranting-ranting dahan pohon, kada cukup juga, kada tuntung juga menulis kebaikan Sayyidina Umar nih. Luar biasa Sayyidina Umar. Itu pujian. Belum lagi Allah Ta'ala memuji, Nabi memuji, sahabat-sahabat lain, kesaksian para sahabat memuji Sayyidina Umar. Bahkan ujar Nabi, seandainya ada Nabi sesudahku, Sayyidina Umar yang layak jadi Nabi. Itu Nabi kita Muhammad seorang namadahin kayak itu. Maka sepakat para ulama, perbuatan para sahabat, ucapan para sahabat nilainya termasuk hadis. Kawat diikut, kawat dijadikan dalil. Wa 'anil Hasan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, dari Imam Hasan an Rasulillah, di sini langsung dari kaiko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Nah, Nabi bersabda, budala'u, wali-wali abdal itu ya Nabi, budala'u ummati, wali-wali abdal dari karangan umatku, la yadkhulunal jannata, kada masuk mereka itu ke dalam surga, bikasrati sholatin, dengan sebab banyaknya sembahyang sunnah, wala suyamin, tidak pula dengan sebab banyaknya puasa sunnah, walakin yadkhulunaha, tetapi mereka itu masuk ke dalam surga, wali-wali abdal tuh, sebabnya apa? Bisalamati sudur, dengan selamat hati dari penyakit-penyakitnya. Nah, pemahamannya apa nih? Kada dijadikan wali abdal kecuali hatinya qalbun salim, bersih dari penyakit-penyakit. Jadi orang-orang wali itu mun kita banding lawan orang ahli ibadah, bisa terbanyak ahli ibadah kok ibadahnya tuh. Cuma kehebatan mereka itu perhatiannya atas dasar mencintai Allah, karena mereka bujur cinta dengan Allah, cinta kepada seluruh makhluk Allah. Amun dasar bujur mencintai Allah, kada ada ruang di hati kita untuk sarik lawan seluruh perbuatannya. Nah, sedangkan makhluk ini bang, seluruh perbuatan Allah Ta'ala. Kalau cinta lawan Allah, mau kada mau cinta dengan seluruhnya. Nah kayak itu, ini perhatian orang wali. Perhatian orang wali. Jadi bisalamatis sudur, selamat hati mereka itu. Maka Sayyidina Abu Bakar ditakuni pulang oleh Nabi dengan malaikat Jibril, wahai Jibril, tadi kan Sayyidina Umar kelebihannya, amun Sayyidina Abu Bakar bang kayak apa kelebihannya? Ujar malaikat Jibril, Sayyidina Umar itu kan kayak itu luar biasa. Sayyidina Umar ini satu kebaikan dari banyaknya kebaikan Sayyidina Abu Bakar. Nah kada kau hitung lagi tuh, sudah itu satu kebaikan dari banyaknya kebaikan Sayyidina Abu Bakar. Berarti luar biasa. Bahkan Nabi berucap pulang, seandainya imannya Sayyidina Abu Bakar ini ditimbang dalam satu timbangan, nah sebelah timbangannya ini seluruh manusia diandak imannya seluruh manusia, di situ masih tabarat iman Sayyidina Abu Bakar. Nah, jadi sahabat ini bertakun lawan Nabi, kenapa bisa kayak itu wahai Rasulullah? Mun kami melihat mun sembahyang bisa terbanyak ulun sahabat pada Sayyidina. Ujar sahabat yang lain nih, mun puasa bisa terbanyak ulun sako, yang ujar yang seikongnya pulang. Ada yang mengamalkan puasa Nabi Daud, ada yang mengamalkan puasa dahar hari-hari. Kalau Sayyidina Abu Bakar ini kada tapi puasa kada.
puasa sederhana aja, imbantu sembahyang sederhana aja. Ujar Nabi, kada itu kehebatannya ada sesuatu yang di hati Sayyidina Abu Bakar yang kada ada di hati bubuhan pian-pian barataan ini. Nah, itu jadi keikhlasan Sayyidina Abu Bakar itu sampai ke puncak sempurna ikhlas, maka gelar Sidin Siddiq namanya. Satu-satunya sahabat yang bergelar Siddiq ya Sidin, sempurna ikhlas. Wasakhain nufusi, nah, dan pemurahnya jiwa, pemurahnya hati, pemurahnya jiwa. Jadi orang-orang wali itu pemurah, warahmati li jami'il muslimin, dan kasih sayang bagi seluruh orang-orang Islam. Nah, sakurang-kurangnya kita nih mau hendak menuruti beban orang wali itu, sakurang-kurangnya bila kan kita nih membantu kada kawajo ya kalau. Nah, sakurang-kurangnya kita mendoakan bila melihat orang pina kayak apapun keadaannya, kita doakan supaya dapat hidayah, dapat taufik, dilapangkan dadanya, dimudahkan urusannya. Di hati aja kalau usah berucap, mun berucap kena bisa macam-macam timbul pulang. Di hati aja bila melihat, nah di hati. Kayak itu. Satahun pian mamalakan nang kayak itu, betul bakisah pian orang. Kamu tahulah aja rahasia aku. Selama ini aku pendam. Aku pindah mau ngutuk, kamu tahulah kisahnya. Aku bukan sembarang ungutan, ini ungutan rahasia, tahulah. Dibongkarnya. Setahunan tuh aku belum lihat orang, kedua kan orang tuh tahulah aja. Nah itu sia-sia narannya. Jangan mulai asal, apa kisah? Wa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Nabi kita bersabda, nah, ar-rahimuna, bermula orang-orang yang bersifat pengasih penyayang, bersifat pengasih, bersifat pemarasan. Orang-orang tersebut yarhamhumur rahmanu atau yarhamuhumur rahmanu. Boleh dua barisnya. Maka juga menyayangi kepada mereka itu oleh Allah yang bersifat pengasih penyayang juga. Nah jadi ini dalilnya lah, mun hendak disayangi Allah, kada usahakin kita menyayangi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tuh kada perlu lawan kasih sayang kita. Yang perlu kasih sayang kita itu bini, anak, keluarga, mamarina, dan sanak. Orang-orang yang memerlukan itu yang perlu kasih sayang kita mentuhan bang, kada perlu. Kelupang Allah Ta'ala perlu lawan cinta kita, kada perlu juga. Ya Allah, I love you, Paul darling, misal nih. Isauti Allah makan haliling aja din. Amun bujur mencintai aku, cintai makhlukku jar Allah Ta'ala. Nah itu. Irhamu, Nabi menyuruh irhamu, sabar kasih sayangilah. Sayangilah man orang fil ardi, orang-orang yang ada di bumi ini. Nah ini kada bapalih nih, fil ardi di muka bumi siapa aja? Yarhamukum man fis sama. Maka menyayangi juga akan mereka yang mau bahasa sayangan itu orang-orang yang di langit, yaitu para malaikat. Yarhamkum man fis sama. Nah jadi mun hendak jagau, jadi orang-orang bahari itu jaga-jaga itu malaikat pengkawal sahabat. Caranya ya tadi sifat penyayang ya. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi pulang, man la yarhamu la yurhamu, man la yarham la yurham, barang siapa kada menyayangi kada disayangi juga. Nah, lawan anak hari-hari ciling-ciling, anak pun akhirnya ciling-ciling julung kuitan. Wa man la yaghfir la yughfaru lahu, barang siapa kada mau memberi maaf la yughfaru lahu, inya pun kada dimaafi juga. Jadi kita ini bila ada orang minta maaf, lawan kita maafi aja. Sebab itu makhluk Allah Ta'ala yang menggerakkan muntungnya berucap minta maaf lawan kita tuh Allah. Amun orang tuh minta maaf lawan kita, ya kita kem sampai ke mati kada ku maafi. Misal nih, nah makanya Allah Ta'ala sarik di akhirat kena kita diselidiki benar, diperiksa benar amal ibadah kita, periksa benar, nah dilelewasi Allah Ta'ala, dilihati. Akhirnya ujung-ujungnya masuk neraka juga kita. Amun Allah tuh bujur-bujur teliti meneliti amal baik kita, jadi rusak amal baik kita tuh, kada jadi bujurnya, banyak kelemahannya. Mun Allah bujur-bujur bersikap adil, kada ada seikung-ikung pun yang masuk surga.
Nabi Muhammad aja sih kong lawan para sahabatnya. Mungkin tadi jauh benar. Amun Allah Ta'ala bersikap adil tuh. Arti adil ini bujur-bujur membalas kesalahan sedikit, tulis kesalahan itu. Oh ini talidur sedikit, tulis. Nah, amun bujur-bujur nangka itu kan ada yang masuk surganya. Nah, amun kita hendak diperlakukan Allah seperti itu dengan seadil-adilnya Tuhan mahitung mahisap kita, ayo kita jangan artinya kada mau bak orang labih tuh pangarasan orang minta maaf, kada mau juga kita minta maaf. Mun kada mencium betisku 40 hari berturut-turut bakam janjian aja. Misal nih. Wa qala Malik bin Anas wallahu a'lam. Insyaallah kita sambung. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.